Oke lur, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur-dulur sahabat Rizwanji Hobi Ternak dimanapun sahabat atau dulur-dulur berada. Semoga pada kesempatan pagi hari ini dulur-dulur sahabat Rizwanji masih dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan dalam mencari rezeki dan berkah untuk rezekinya. Oke, jadi pada konten pagi ini saya lagi ngasih makan seperti biasa lur ya. Jadi saya akan menyampaikan sesuatu untuk pagi ini, yaitu pentingnya tempat umbaran untuk ayam yang kita pelihara. Jadi buat sahabat yang kebetulan baru menemukan channel ini atau baru menemukan video ini, sahabat juga bisa dukung channel ini supaya lebih berkembang lagi dengan cara klik tombol subscribe-nya dan juga nyalakan untuk lonceng notifikasi, supaya nanti saat Rizwanji Hobi Ternak upload video terbaru, sahabat adalah yang pertama yang akan mendapatkan notifikasi video baru tersebut. Oke, jadi pada video kali ini sahabat ya, ini ayam-ayam lagi pada makan, dan ayam-ayam ini memang sengaja saya keluarkan dari dalam kandang baterai sahabat. Jadi supaya untuk pergerakannya itu bisa bebas sahabat ya. Jadi ini saya katakan dari awal sahabat ya, bahwa tempat umbaran untuk ayam itu cukup penting sekali sahabat. Mengingat saat ternak kita itu lama-lama akan menjadi banyak sahabat ya, karena populasinya bertambah. Jadi tempat umbaran itu memang seharusnya diadakan sahabat, supaya ayam-ayam ini bisa bergerak bebas sahabat ya. Dan ini seperti tampak video juga bahwa di sini ada jaring sahabat ya. Nah, ini saya kasih jaring ayam seperti ini. Jadi jaring ayam itu saya buatkan cantolan sahabat ya, supaya ayam ini tidak keluar dari tempatnya sahabat. Memang untuk ukuran dari umbaran ini sekitar 2,5 meter dengan panjang tersebut sahabat ya, dan lebar itu kurang lebih 1 meteran sahabat. Jadi dengan adanya tempat umbaran walaupun kecil sahabat ya, untuk peternak rumahan itu cukup membuat ayam kita itu lebih leluasa untuk bergerak sahabat, sehingga untuk badannya itu bisa lebih sehat sahabat ya tentunya. Dan ayam-ayam ini ketika mencari makan itu tidak hanya makan untuk maksud saya makan di tempat yang sudah kita sediakan sahabat. Jadi ayam-ayam ini akan mencari atau menggaruk-garuk tanah yang ada di bawahnya itu sahabat ya. Jadi ayam ini akan terus berkeliaran, dan otomatis untuk kakinya itu juga akan tambah kuat, cakarnya akan menjadi lebih kuat ketika mencengkram sesuatu sahabat ya. Dan paruhnya itu bisa digunakan untuk mencari pakan di area seperti ini sahabat. Nah, seperti ini sahabat ya. Jadi ayam ini saya buatkan umbaran itu walaupun di dalam rumah sahabat ya, itu terkesan cukup membantu sekali untuk pergerakannya, supaya ayam ini tidak terlalu terkukung sahabat ya di dalam kandang baterai sahabat. Jadi memang kalau kita umbar untuk ayam ini sahabat, itu nanti walaupun di kandang baterai itu tidak bertengkar sahabat ya, atau berkelahi seperti itu. Nah, seperti itu sahabat ya. Itu kalau kita keluarkan dari kandang baterai itu biasanya ayamnya akan cenderung lebih agresif dan saling menyerang seperti ini sahabat. Nah, tentu untuk apa itu namanya, aktivitas pertarungan seperti ini misalnya sahabat ya, itu nanti lama kelamaan juga akan berangsur sahabat. Jadi mungkin ayam ini terlalu antusias sahabat ya bermainnya, jadi seperti ini sahabat. Nah, ini harus kita pisahkan sahabat ya. Satunya harus kita tarik supaya untuk ayamnya itu tidak lelah sahabat. Karena ayam kalau terus-terusan seperti itu maka akan lelah sahabat. Nah, jadi seperti itu sahabat ya. Dan di sini untuk ayam kampung yang saya pelihara ini jumlahnya yang seperti ini sahabat ya. Ini usianya atau umurnya itu kurang lebih 2 bulanan sahabat. Jadi 2 bulanan sudah seperti ini dengan pakan seadanya sahabat ya. Karena kita peternak ayam kampung rumahan, jadi pakannya seadanya dengan dadak
Maksud saya dengan dedak dan nasi aking sahabat. Nah, untuk beratnya sendiri dari ayam ini cukup berat sahabat ya. Mengingat untuk pakannya itu sekali makan itu biasanya langsung banyak sahabat. Jadi ayam-ayam ini memang untuk temboloknya itu biasanya cukup terisi penuh sahabat. Nah, jadi seperti ini sahabat ya. Nah, itu yang tadi ada di sebelah sana itu yang memang berkelahi seperti tadi sahabat ya. Itu lama kelamaan nanti juga akan berhenti dengan sendirinya sahabat. Dan ini adalah cara saya untuk menghindari ayam-ayam supaya tidak terlalu sering kena penyakit sahabat ya. Jadi kalau sahabat mempunyai ayam kemudian ditaruh di kandang baterai terus menerus, itu karena populasinya banyak, nanti di dalam kandang itu akan berdesak-desakan sahabat ya. Sehingga ketika ada ayam yang kemungkinan lagi terserang penyakit, itu akan menularkan kepada ayam yang lain sahabat. Nah, jadi sebisa mungkin ayam itu bisa kita umbar seperti ini sahabat ya, supaya sirkulasi udara juga bisa lancar dan ayamnya itu bisa bergerak bebas sahabat ya tentunya. Jadi tempat makan dan minum itu saya pisahkan sahabat ya, supaya untuk areanya itu bisa lebih terjangkau. Dan ini adalah ayam-ayam yang sudah besar sahabat ya. Ini ada beberapa, kurang lebihnya ada 8 sahabat ya. Nah, seperti ini pejantan-pejantan dan ada satu indukan sahabat ya. Nah, seperti ini sahabat. Ini ayam ini akan terus makan sahabat ya, sampai untuk makannya itu habis sahabat ya. Jadi seperti ini. Jadi tempat umbaran ini berfungsi untuk melatih otot ayam, kaki ayam sahabat ya, yang tentunya sahabat bisa melihatnya sendiri dari video ini bahwa ayam-ayam ini suka garuk-garuk sahabat ya, atau ceker-ceker. Itu akan membuat kakinya itu menjadi lebih kuat sahabat ya. Jadi seperti ini sahabat. Nah, dan untuk apa itu namanya, biasanya saya memasukkan ke kandang baterainya itu sekitar pukul 5 sore sahabat. Jadi ayam ini full seharian itu bebas sahabat ya. Jadi seperti ini. Dan untuk minumnya itu biasanya saya kasih vitamin sahabat ya, supaya ayamnya itu lebih sehat lagi. Nah, jadi seperti ini. Jadi selain tempat umbaran seperti ini, sahabat juga bisa membuat tempat untuk bertengger sahabat ya, supaya ayamnya itu bisa naik dan bisa mencengkeram ketika apa itu tanah atau alas kandang di bawahnya itu basah sahabat ya. Jadi seperti ini untuk kondisi pagi ini sahabat ya. Dan saya ucapkan banyak terima kasih untuk sahabat Rizwanji yang sudah meluangkan waktunya menonton video kali ini. Jika sahabat belum subscribe channel ini, silahkan sahabat bisa bantu dukung subscribe channel ini. Terima kasih. Apabila ada salah kata, saya mengucapkan minta maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih.